Pero bueno, daginn Einar, voru með hérna fyrirlestur hvernig Össur kunni Össur. Ég ætla nú bara að byrja því að hérna bjóða velkomin og þakka fyrir að gefa okkur einn tíma til þess að fara yfir þetta með okkur. Já. Og hérna við kannski byrjaði að kynna sjálfa þig og svona hvað þú ert að gera og svo framvegis. Og svo getur bara byrjað að fyrirlesturinn. Já, hérna, ég heiti Einar Dagfinn Klemensson og ég einn af kerfustjórnum hjá Össuri. Og svona sinni öllu sem viðkemur on-premise hjá okkur og svona cloud journey-inni hjá okkur. Bara mjög heppin að vera að vinna með mjög samhentum hóp og við erum allir með svona sama targetið að koma okkur í cloud. Já, hérna, klukkan eina mínútu yfir, þannig að ég hef ekki bara að skella okkur í þetta. Ég ætlaði að fara svona lauslega yfir þetta í dag. Gísli er náttúrulega búin að vera að ræða hvað við gætum verið að tala hérna. Ég held að sé best svona að byrja á því að svona setta sýnið hvað það sem við erum að gera, hvernig við erum að gera það og raunverulega af hverju. Bara svona yfir svona tæknina á bak við þetta. Fyrsta sem ég ætla að tala það eru reglurnar sem við settum okkur. Ef að þið hafið séð einhvern fyrirlestur hjá mér áður, þá hef ég talað áður þessar reglur, þannig að þetta raunin að repeat á því. Ég ætla að fara yfir sem sagt, af hverju Azure og 365. Af hverju erum við að nota þetta? Af hverju ekki eitthvað annað? Og síðan ætla ég að fara aðeins yfir hvernig við erum að gera þetta, þess að hvað við erum að gera og af hverju erum að gera þetta. Við skulum bara skella okkur í þetta. Þetta eru mjög einfaldar reglur sem við settum okkur snemma í cloud journey-inu hjá okkur. Ég mæli með því að allir séu með reglur það hvernig þú deployar einhverju í ský. Eða hvernig þú ert, ekki endilega bara í ský, heldur bara að þau eru að deploya nýrri lausn fyrir umhverfið, eitthvað sem maður þarf að gera. Og við settum okkur þessar einfaldu reglur bara til þess að við höfum eitthvað þegar businessin kemur og spyr, þá getum við alltaf bent í sama reglusett. Og við segjum alltaf það sama. Software as a Service first, Remote Cloud, okkar SSO. Það alltaf þetta fyrst hjá. Við viljum, ef við getum, komið hugbúnaðanum í hendurnar á þeim sem að bæði búan til og kunna þar alveg endi rangutöllu best að reka. Það það sem við absolutt viljum gera. Ef við getum það ekki, þá reyðum við að fara í platform as a service. Til dæmis SQL eða ESIN eða eitthvað af þessum þjónustum og við gerum þetta af því við höfum við sjálfum sér ekki áhuga á því að vera að reka undirliggjandi server. Því hærra sem við kemst í þessu módeli sem að við settum okkur, því raunverulega minna þar þú að gera. Ef við má reynir að orða það þannig. Ef við getum ekki farið í platform as a service, þá förum við í infrastructure as a service. Og infrastructure, þú veist, þetta raunir að fæst bara í því að við þurfum þá að deploya virtual vél. Við þurfum að deploya netum eða og raunverulega EASN er raunverulega eins og að deploya vél á gamla VMware klösteriðin fyrir utan það að þú berð ekki ábyrgð á neðstu, hvað maður að segja, 3-4 lögunum. Þú þarft ekki að bera ábyrgð á networkinu eða internet tengingum inn eða netsúlis inn í datacenterið. Þú þarft ekki að bera ábyrgð á lokal netinuðinu endilega. Þú þarft ekki að bera ábyrgð á hypervisornum eða hardverinu. Þú þarft að reyna að komast ofar í stakknum. Þú þarft raunverulega kaupa þig frá hardver vandamálinu raunverulega. Það er það sem maður að gera með komast ofar í stakknum. Ég hef talað svolítið þetta á það sem ég hef verið að halda fyrirlestra að þetta er sá hluti sem allavega fyrir okkur í össu, þetta skiptir okkur verulega miklu máli. Það hleypir okkur í að gera aðra hluti í staðinn fyrir að vera að verja einhverjum tíma í skiptum diska eða bílar minni eða bæta við server eða eitthvað slags. Að losa sig við þennan hausverk. Þetta eitthvað sé að gera það þess virðið að fara í cloud. Það er því að Microsoft og Amazon og þessir aðrir aðilar sem eru að reka þessar skíaþjónustur, þeir eru með sérfræðinga sem að
gera ekkert annað nema einbeita sér að hardveri. Hversu mikinn tíma hefur maður náð að einbeita sér því að sökkva sér ofan í hvernig hardverið virkar sem best og optimize og svona veist. Þannig bara búin að kaupa því burtu frá þessu. Og síðan síðasta reglan og þetta það sem við bara gerum ekki lengur. Það að deploya vél á stálið sem við erum með í datacentrum hjá. Og stefnan hjá okkur akkurat núna, það að klára fyrir lok þessa árs að loka datacentrum okkar í Amsterdam, sem öðru fysiska datacentrum okkar. Og einhvern tímann að næsta ári, líklega mitt næsta ár, þá vonin að við lokum hinu fysiska datacentrum okkar. Þá erum við svona að rembast við það komast úr því að vera í raunheimum, færa okkur alveg yfir í þessa klátheima, þar sem að við treystum á undirleikjandi þjónustur annara. Svolítið skondið, við erum að fara að tala hversu gott klátið og við erum nýbúin að fara í gegnum tvö mjög slæm mál hjá Microsoft með Azure AD og Outlook, eða sem með postþjónustana þeir. En þetta er svona, já, þetta er svona pælingin hjá okkur með þessar einföldu reglur. Bara að það er að setja sér einhversar reglur og það er raunulega hægt að setja sér hvað sem er. Bara haltu við, settu reglur, haltu við, það er alltaf hægt að tvíka þér aðeins. En þetta er allavega þessar grunnreglur varðandi deployment á, eiginlega það skiptir ekki máli hvað það er hjá okkur. Þetta eru reglurnar sem við fylgjum. Og fyrir við bara á næsta. Og þá svona, af hverju Azure og Office 365? Það er fyrir okkur predictable cost. Og sama cost prediction hjá Microsoft, það er orðið mjög gott. Þú getur í byrjun hvers mánaðar, ef það breytst ekkert hjá þér, þá segja þér bara strax fyrirfram. Mánuðurinn mun kosta þig svona mikið. Plattformið er nokkuð cost efficient. Ég myndi segja varandi kostnað að Azure er líklega aðeins dýrara heldur en að þú gerir þetta allt on-premise. En það er gegn því að miðað við hvernig maður er þegar maður er að reka on-premise umhverfi, það er alltaf einhver hlutur sem þú átt að vera að gera sem þú ert ekki að gera og þar leiðandi kemur Azure út aðeins útirraði. Ég meina eins og hvað eru margir hérna með Cisco Svissa í kjarnanum hjá sér sem að voru settir í gang fyrir 3-4 árum og hafa aldrei verið uppfærðir. Microsoft sér þetta allt. Við erum að losa okkur við þennan höfður. Þetta skiptir svolítið miklu máli, þú veist. Þegar ég hef búin að fara í gegnum nokkur svona reikningsdæmi þegar sem ég hef verið að hjálpa og tala við fyrirtæki og þau horfa alltaf á kostnaðin og segja að þetta er dýrara. Um leiðum að segja, þú veist, en þú þarft að reikna inn í þetta líka það sem þú ert ekki að gera. En það er fullt af því að í flestum tilvikum á Íslandi og nánast eiginlega hvað sem er í heiminum, það eru tölvudeildir understaffaðar. Það gerir það að verkum að við sjálfkrafa veljum hluti sem að við ættum að vera að gera en erum ekki að gera. Af því að við segjum það er low risk að sleppa þessu. Af því við höfum ekki tíma til þess. Þannig að þetta er einn af þessum hlutum. En þetta er predictable, þú veist hvernig þetta er, ef þú gerir engar breytingar, þú veist þú nákvæmlega hvernig mánuðurinn hefur lítur út. Plattformið í sjálfum sér, það er ekki mikið dýrar heldur en að gera þetta on-premise. Næsti punktur, aggressive feature add-ons. Ég mæli með því ef þið eru ekki búin að kíkja inn á linkin hjá Microsoft. Það eru svona, ég myndi segja svona nánast að hverja indi, ég er svona 2-10 punktar af nýju stöffi sem er að koma í Azure, hvort sem það er 365 eða bara í Azure sjálft. Þetta er bara, veist, þarna byrja ég oft dæmi, bara að tjekka hvað er nýtt. Hvað getum við nýtt okkur í dag? Hvernig er Microsoft að fara að létta okkur, vinnuna hjá okkur? Hvað eru þeir að gera til þess að gera okkar líf auðveldara? Og gott dæmi þetta er, við erum akkurat þessar dagana að vinna í að divesta, að selja fyrirtæki út úr össur grúppunni, að selja franskt fyrirtæki ef einhverjir hafa tekið eftir í fyrsta tilkynningu. Og við vorum svo búin að hanna ferlið sem við ætluðum að fara í, en það myndi krefist þess að við kaupum að bitta þetta leyfi til þess að mækka þetta póst og svona.
Og akkurat núna á Ignite, á Virtual Ignite, þá kom splunkun í feature frá Microsoft. Það sem að núna þú getur verið með domain, cross, cross tenant domain, þannig að þú með eitt klient sem spannar tvo tenanta sem frábært. Og þegar ég sá það, þá var ég bara, hey, þetta gott fyrir okkur. En það sem ég gerði síðan betur að núna geturðu fært mailbox og content fyrir notendur og milli tenanta án þess að nota third party tool. En þetta alltaf sama bara, hvernig Microsoft eða Azure eða Office 365 bara gera lífið okkur auðveldara í dag. Þetta alveg, það alveg magnað að sjá, þú veist, ef þið farið inn og skoðið upp til historíuna, maður bara, þú wow, maður sér alveg að allur fókusinn hjá Microsoft, hann þarna, þú veist, funksjónir, þegar Microsoft skoðar hvort þeir alltaf fara að gera eitthvað fyrir on-premise eða cloud, það kemur alltaf Azure first og síðan ef það skildi koma fyrir on-premise, þú veist, að þú þarft á því að halda þá. Nei, ég myndi kíkja þetta inn bara, sjá því hvað þetta. Þetta alveg magna. Flexibility í umhverfinu. Þú getur teikt þig alveg eins og þú vilt, þú getur strekkt þig í allar áttir, þú getur skalað upp og út og gett allan fjandar með umhverfi. Við erum að færa ERP-kerfið okkar meðan annars náttúrulega, af því við lokum á datacenterinu, þá þurfum við að koma því upp og það bara Navision. Og okkur fannst performancen ekki vera nógu góður til dæmis á diskum, ég vildi svona aðeins fá meira umfí þetta. Og þá NetApp, þeir eru komin inn í Azure til dæmis. Það bara, þeir bjóðu upp á ultradiska og eru komin með alveg magnaða svítu þarna inn. Þannig, og það alltaf að bætast við svona third party vendorar inn hjá Microsoft. Það allir farnir að sjá að Cloud Tech King, það eiginlega verður bara þannig. Ég rætti þetta síðan áðan þarna getting rid of hardware. Bara að losa okkur við þessar servera. Af hverju eigum við að vera að reka einhverja þjóna þegar við getum borgað smá fí í hvers skipti sem þú stofnar VM að bara borgað einhverjum öðrum fyrir að sjá um. Skulum færum okkur ofar í stakkinn. Látum einhverja aðra að gera leiðilegu hlutum. Af hverju eigum við að halda áfram að vera að reka servera hérna 20 árum setna, 30 árum setna, fyrir eftir hvað að búna lengi í IT. Automation, byggt inn í umhverfið, 100% byggt inn. Það alltaf gert ráð fyrir því að þú getur automata hlutina í Azure, hvort sem það Azure megin eða Office 365 megin. Það bara byggt inn. Það gert ráð fyrir því að maður noti automation tólin til þess að geta orðið svona besta útgáfun af svona lazy admin pælingu. Látum kerfin gera þetta. Þið eru þarna af ástæð. Það eru aðrir að gera sömu hlutinu við. Þannig að akkur ekki að nýta þessi það. Single pane of glass. Það mjög mikilvægt. Þú ert með eitt portala sem þú sækir allt útið. Reyndar tvo portala, þú ert með Azure portal og Office 365 portal. En raunverulega þá ertu með þetta borð fyrir framaður þar sem þú hefur aðgang að allir með þjónustu með auðveldum hætti, deploya hverju sem er að þetta. Það er auðvelt fyrir mann að byggja upp konsistant lausnir. Þetta skiptir svolítið máli. Þegar þú ert komin ákveðina stærð, þá viltu fara til þess að vera svona eins passa upp á kostnað eins mikið hætti. Þá reynir eins mikið að gera hlutin alltaf eins, aftur og aftur og aftur og aftur. Því meira sem hlutirnir eru eins, því auðveldar það fyrir aðra að þekkja og sjá hvernig hlutirnir hafa verið gerðir og þá hoppa inn til þess að laga ef það þarf. Og ég tek oft dæmið með netið okkar, það er cloudbasarað, við erum með 110 skrifstofur út um allan heim, það er alla settar upp með sama hætti. Alveg sama hvar strákarnir hoppa inn, það er alltaf sama. Og það er sama á við Azure. Þegar þú byggir upp lausnirnar, gerðu það eins, bara það skiptir svo miklu máli. Og það auðveldar manni að sjá hvað þarf að gera. Performance Recommendation og Advisory. Performance Recommendation var að koma inn núna bara ekki, 3-4 dagar síðan eða eitthvað fjöndin. Það er mjög töff. Þeir nákvæmlega segja þeir hvernig véliðin á að vera konfiguruð og það kemur aftur á því að hvort að platformið sé kosta efficient eða ekki. Og þeir eru að koma og segja, heyrðu, við mælum með því að þú mikið vélina, hún er að það er alltaf mikið power sem hún settir í hérna. Hún þarf ekki að vera svona stór.
En þeir eru líka að hjálpa þér að ná árangri í cost control. Og síðan eru advisories út allt í umhverfinu, það sem þú getur séð, hvernig þú átt að stilla, hvort sem það fyrir security, performance, það, sem, það eru advisories út allt í umhverfinu. Þetta hjálpar, það hjálpar með kostna, það hjálpar þér að tryggja öryggi, það kemur bara rauð blaðra eða þú stillir eitthvað bandvitlust á vilni. Hún lætur þig vita, allt ekki ráða sérfræðing til þess að segja þér hvort þú gerir þetta vitlust eða ekki. Að advisorinn hjá Microsoft, hann er að hjálpa þér. Það poppar bara upp hér. SSO, þetta ónáttúrulega við 365. Og við lifum fyrir þetta. Það bara, ef við erum að taka upp nýtt kerfi eða gera eitthvað við kerfi og það supportar ekki SSO, þá segjum við bara að þetta kerfi er disqualified. Það verður að vera SSO. Við verðum að geta treyst í að þegar við lokum á einhvern notanda, eða opnum á einhvern notanda, þetta er sem sagt, pæling í kringum hérna, joiners, movers, leavers pæling, það er að tryggja að þegar fólk byrjar, að þá færi það réttindin sín, kemst inn í kerfi, það þarf ekki að fara á 20 staði til þess að stofna þau. Ef þú færi þig til í starfi, þá færi þau réttan aðgang og ef þú hættir, að þá ertu að exita þau út með réttum hætti, að lokað á öll kerfin. Og SSO, þetta er eina af þessum, ef þú komið með Azure AD, þá ertu með SSO. Bara, þú þarft bara að nota það, þú þarft bara að tengja kerfið þín inn á það. Og user experience verður miklu, miklu betra fyrir vikið. Síðan ef við skoðum hérna Identity and Access Management, það er meira svona Azure main. Við erum svolítið að horfa á hérna, hvernig stýri ég aðgengi að umhverfum. Við til dæmis, við notum resource grúpur rosalega mikið að við isolateum resource inn í resource grúpum og þá getum við stjórnað algjörlega access ef við þurfum að fá verktaka til þess að koma inn ef hann að vinna í einhverju vél eða einhverju plattformi. Og þá getum við einfaldlega gefað aðgang að resource grúpunni, bara contributor eða owner þarf rétt í hvaða réttindi hann raunverulega þarf. Þá er auðvelt að stýra aðgengi, þegar við komum með nokkur hundra resource grúpur, þá er auðvelt að stýra aðgengi að hverjum resource fyrir sig. Og þetta er einn af þessum hlutum sem við höfum kosið að nýta okkur ansi mikið. Reporting and auditing. Þetta er algjör snild að maður lendir í einhvers konar auditing. Það er Microsoft er að captura alla þessa logga fyrir okkur. Þeir eru þarna á bakvið, maður þarf bara að kunna að sækja þá. Og hefst, eins og segja þarna, hefst, reporting and auditing features that are hard to complain about. Það er bara eins og segja. Tólið er þarna á bak. Og þú ert bara að hoppa þarna inn eða þið vantar einhver lok. Update management, þetta er einna af stóru og þægilegu póstónum í Azure. Ef þú ert búin að stilla update management, þá er þetta orðið sjálfur. Og þetta tengist inn á automation hlutum. Bara reynum að láta tólin gera þetta fyrir þau. Og síðan erum við með built-in security tools. Það er endalaust af security funksjónum sem er þetta að nýta sér. Þetta reyndar kemur svolítið líka inn á hvaða leyfi maður hefur valið. En það eru grunn security tool sem að fylgja raunverulega með plattformunni sjálfur. Síðan getur maður kosið að kaupa sér auka funksjónir. Til dæmis sett með E3 og kaupi bara security suite, E5 security suite ofan. Það er eitt gott dæmi fyrir Office 365 til dæmis. Þá færðu rosa mikið af insights þarinn. Scalability og DR, það er raunulega byggt inn í umhverfið. Það er til staðar. Ef þú þarft að vera með DR á einhverju umhverfinu, þá getur einfaldlega kveikt á því. Þetta er ekki eins og í gamla daga þegar maður var að tryggja replication á milli stæða og tryggja vélarnar getur flakkað á milli. Allir þessi hausverkur, það er auðvelt að stilla þetta. Kostar. En það er auðvitað að stilla þetta. Þannig að ef að businessin tekur ákvörðun það að þú þurfur að vera með DR á einhverju, að þá er það lítið mál. Ég sé hérna að það kom inn spurning, notið þið PIM fyrir aðgengi? Nei, þegar kannski útskýraðis betur hvað átt með PIM. Ég skal halda áfram með þetta hérna með það. PIM er privilege identity management. Já, en
Er hann að hugsa um eitthvað tól eða? Já, alltaf það sé ekki bara að vera að spyrja sko hvort að því að þá getur við basically verið með svona just in time access af Er þetta Bastion, Bastion eða svo leiðis? Nei, ekki Bastion, hann að þú getur einu just in time pæling sko. Já, þá gefur notandanum bara réttindi á viðkomandi rísaskrúpu og hann fær aðgangin leið og hann byður um það. Já. Við erum ekki búin að það ekki. Nei, já, ég skil kvartu. Nei, við erum ekki búin að kveikja á þessari funksjón. Við erum búin að horfa mikið á hana, en þetta hefur áhrif, þetta hefur frekari áhrif á tenantinn hjá þér. Þetta er bara þetta, sko. Erum við að nota alveg svona SQL? Já, við erum að nota alveg svona SQL. Og fyrsta raunkerfið sem mun fara á alveg svona SQL í einhverjum hjá okkur verður ERP-kerfið, verður Navi svona raunulega sem að mun nota það. Ég ætla að klára þessa glæru. Integrated environment with other Microsoft tools, þetta er raunulega að segja sér sjálf. Þú ert með eitt heilstætt kerfi. Hvort sem það er 365 megin eða Azure, það er auðvelt að integreita hlutin á milli. Það er auðvitað að tengja saman hlutin. Tala ekki það að þú ert að nota Azure og S og að þá allt í einu fara hlutin svolítið að smella. Og síðan segi ég hérna easy learning curve. Ef þú ert búin að vera kerfustjóri í einhvern smá tíma þá þegar maður fer hérna inn þá þetta verður svona, þetta er svolítið svona þægilegt bara. Þetta verður svona extension á sjálfum manni. Hvernig erum við að gera þetta? Hvernig er Össur að fara áfram í þessu? Og ég segi þetta bara. Við fylgjum reglunum okkar sem við settum. Þetta eru einfaldar reglur. Ríkilega einfald. Við notum software as a service og það snýr ekkert endilega því hvort að þjónustan sé keyrandi á Azure eða ekki. Við sjáum bara veist, ef við getum komið og sýkið software as a service. Eiginlega óháð því hvað hún er keyrð, það skiptir okkur voða litlu máli. En þó erum komin í hendurnar á þeim sem eiga kunna reikna hvað best. Það hjálpa. Við erum mikið því að re-architekta á meðan við erum að flytja okkur í cloudið. Við erum lítið í því, eins og ég segi þetta fyrir neðan, try to avoid lift and shift. Eina kerfi sem ég man eftir fljótu bræði sem við höfum farið í lift and shift á, það er svona gamalt SAP umhverfi sem við þurfum að geyma í 7 ári viðbúti eitthvað, keyrandi á 2008. Og það er enginn að nota kerfið, það er raunverð bara til uppflettingar. En við reynum eins mikið við getum að rjarki þetta, setja kerfið upp og nýtt. Þannig að það hendi og passi fyrir Azure. Það eru breytingar sem eru þarna sem skipta svolítið miklu máli. Og ef þú nýtir þetta, þá farið betri performance, betra user experience. Og þegar uppi staðið, þú veist, ef við horfum á þetta bara heilstætt, þó að notendur geta verið erfiðir stundum, við moraðum hannig. Þá er það, við erum þarna fyrir þá. Við erum ekki þarna til þess að setja upp kerfi og ef við hefðum eitthvað notendur þá værum við ekki að gera raskar. Það er eiginlega bara svolítið þannig. Þannig að við þurfum að hafa í huga. Við erum þarna fyrir okkar notendur. Þannig að við viljum gera umhverfið eins hratt og gott og hægt er. Að reyna að búa til besta user experience sem hægt er. Þess vegna þegar við erum að færa kerfi þá byrjum alltaf eftir reglusettin okkar. Getum við farið í software as a service? Nei, þá förum við í platform as a service. Það er gert að förum við í server. Og þannig erum við að re-architekta þegar við erum að færa hluti í cloudið hjá. Og eins og ég segja þarna líka fyrir það, við reynum að gera ekki lift and shift. Lift and shift tekur allan gamla skítin með. Þannig, ef þetta var illa uppsett eða gamalt eða keyrandi á 2008, Vísu, ég mæli með því ef þið eru með 2008 server og sem þið geti ekki losa ekki við að þið færi þá í Azure að þið fá extended life. Þið halda áfram að fá patsa í einhver ári viðbútt. Og það kemur bara frýtt með. Þú færi það ekki ef að vélin er on-premise. Tólin sem við erum að nota. Við höfum notað Azure Microsoft. Oft hefum við gert test og svona. En það er bara fyrir litin sig. Annars er bara Þetta basic, bara portalinn, við notum portalinn, við vinnum þarna inni. Þetta er orðið nýja VMware. Síðan er bara, veist, af hverju er Össur, af hverju erum við að færa okkur í cloudið? Og
það eru nokkra góðar ástæður fyrir því. Við erum raunverulega með því að færa okkur í skýin. Þá erum við raunverulega að fá aukin mannabú. Með því að þegar við þurfum að fara í hérna EAS og keyra vélar, að við raunverulega færum okkur ofar í stakknum og fáum einhvern annan kerfisjóða til þess að reka grunn platformi fyrir þau. Þannig að við erum raunverulega að fá auka resursa inn í umhverfið hjá okkur án þess að þurfa að ráða okkur. Þetta er klassiska outsourcing pæling og við erum bara að reyna að létta á hjá okkur. Og þetta er einn af þessum hlutum sem við fáum með því að fara í ASU. Öryggi skiptir náttúrulega verulega miklu máli og við horfum mjög á öryggisstakkinn sem að kemur með ASU. Og sem það er ASU 365, eða sem Office 365 eða bara ASU sjálf. Að öryggishlutin, og við höfum séð fyrirtæki sem hafa verið tekin og flengt, eitt systur fyrirtæki okkar fór mjög illa út úr þessu fyrir tveimur árum með einhverju ransomware. Og maður er alltaf að sjá meir og meir af ransomware. Og við treystum á Microsoft til þess að hjálpa okkur að reyna að hækka öryggisstigið hjá. Við notum aðrar third party lausnir líka, en við treystum mikið á það sem að Microsoft er að gera. Og þetta er líklega svona fyrir management teamið, þá er þetta líklega það sem skiptir mestu máli. Það er öryggisfunksjónurnar sem er raunverulega að koma inn með því að fara í ASP. Ég er ekki að segja að þú getur ekki gert þetta on-premise. Það er bara erfiðar að gera þetta on-premise. Þú þurft að setja allt upp sjálfur, þú þurft að viðhaldur sjálfur. Þú ert með stórt teimi hjá Microsoft sem er að gera þetta daginn út daginn. Við erum raunverulega að tappa inn í það teimi. Við fáum aðgengi að því teimi. Það hjálpar. Við erum ekkert með stóra öryggisdeild, ekki frekar en flest önnur fyrirtæki hérna á landinu. Og ég man ekki, ég sá einhverstaðar statistikum með það vantað einhverja 100.000 manns til þess að detekera sig í öryggismálum fyrir IT. Þannig að þetta fólk, það er ekkit endilega bara á laus. Þannig að ef þú getur keyptir aðgang að svona hjálp, og ég tala um hjá einhverju fyrirtæki eins og maður sem er risa stótt í þessu, þá var maður að nýta sér. Ég myndi segja að kostnaður væri eitt í þessu, en ég tel, og það er svona það sem mér sýnist, að Azure er líklega á pari eða örlítið dýrara heldur en að gera þetta on-premise. En, aftur, ef þú tekur inn í allt ótið sem þú átt að vera að gera en ert ekki að gera, þá er þetta líklegast alltaf á pari. Ég tala nokkuð það ef maður tryggir að maður sé að nota þetta er náttúrulega á raunverulega bara við þá sem eiga benefitin, eða þú ert með einhver SA benefit, að þá til dæmis þegar þú stofnar vörtjólvél, þá getur þú einfaldlega hakað því og sagt ég á leyfi fyrir þessu vörtjólvél, getur þú skorið 50% af verðinu af vélinni, þetta er eitt lítið hak, rosalega margir sem að tjekka ekki einu svona á þessu, hvort þeir hafa leyfi til þess að nota þetta ekki. Ef þú ert með datacenter leyfi, þá áttu þetta til, þannig að ef þú ert að deploya vélum í Azure, þú myndi ég tjekka, er ég alveg pottið að nota benefitin sem standa með þetta boða? Þetta skiptir máli að maður geri þennan hluta raunverulega rétt. Það eru ansi margar aðrar ástæður sem að við erum að fara í Azure, en aðal málið er bara allar funksjónar sem ég talaði um áðan. Ég er hlutin, hann skiptir máli fyrir okkur. Við erum búin að deploya sýtrisnum okkar til dæmis núna. Hann er komin í Azure. Við erum að vinna í að fá vélar með grafískum kortum, þannig að designer teimið okkar geti farið að nota SolidWorks og PTM inn í umhverfinu. Undir eðlum kringumstæðum þá þurftir að kaupa þær þessa vél, þú þurft að vera sérfræðingur í hvernig þú ætlar að reka það. Eina sem við gerum þarna er að við setjum lausnin okkar ofan á þar sem Microsoft býður upp á. Við þurfum ekki að vera sérfræðingar í þessu hardware, við þurfum ekki endilega að vera sérfræðingar því hvernig við veljum hvort að þetta skjá hvort sé betra en eitthvað annað. Microsoft býður upp á eitthvað smá subset af þessu,
við getum skoðað þetta litla subset og valið síðan bara út frá því. Þeir eru búin að gera allt legworkið fyrir það er rosalega mikill tími sem fer í að velja alltaf réttu lausnina. En ef það búið fyrirfram, bara fyrir þína hönd, að minka setti sem þú þarft að skoða, það hjálpa, styttir tíma, flýtir því að þú getur actually deployað þessu live fyrir notendum. Allir þessi litlu hlutir, þetta er ástæðan fyrir því að við erum að fara í Azure. Microsoft, ég myndi segja, með allt sem að þeir eru að gera, að þetta gæti, ég gæti vel trúið að þessu 23 stöðugildi inn í umhverfinu í okkur, það sem að bara plattformi þeirra gerir fyrir okkur. Ef við værum að gera þetta on-premise, þá þyrftum við að vera með 23 í viðbúti í hópum okkar, bara leikandi. En af því að við erum farnir að nýta okkur þessa tækni og nýta okkur það sem að Microsoft hefur okkur að bjóða, bara komnir ansi langt í því. Að þá höfum við ekki þurft að fara jafn aggressíft í það ráð. Þetta svona það sem ég ætla að tala í dag og nú bara raunulega opna fyrir spurningar ef það hefði einhverjar spurningar. Eitthvað var þig, Gísli? Já, þarfðu, ég með fullt af spurningum. Hérna, ég held að sko svona, jæja. 23 stöðugildi, ég held að það sé örugglega miklu meira en það og þetta að ráða heilt seconds teimi til þess að hérna, sjá um öryggismál og svo þarf þetta að vera með implementation teimi og þannig að það 23 stöðugildi er mjög lágtala með við eins og ég veit, en þú veist, ef þú segir 10 þá er allir bara, ha, nei, ekki 10 manns en þú veist, ef maður væri að ráða í dag, þá myndi maður þurfa að standa frammi fyrir því, já. Já, þetta væri líklega 2-3 viðbót, við varum líklega enda undirmannaður, en af því að við erum að nýta okkur tæknina, þá sleppum við svolítið við þetta. Þetta er SecOps, það er rosa mikið partur af þessu, en það er bara svo margt annar sem að, veistu, og ég er náttúrulega komandi úr hardverkliðin, ég horfi mjög mikið á það, veistu, ef ég þyrfti að reka allt hardverið og allt ótið sem að við þyrftum að vera með til þess að geta búið upp á sömu þjónustu on-premise, ég er bara ekki viss að við gætu það með góðu móti í dag. Mm-hmm. Þannig að... Hérna varandi öryggismál, bara svona forvitni spurningar, hérna, og reyndar meira varandi logga og svoleiðis. Það er svona hefur verið svolítið algeris hell hjá flestin kerfistjórum af því að það er svo mikið að false positive og stundum er bara ekki hægt að treysta það og hérna, og þetta stundum illa konfigað og mikið að skilaboðum og það er bara, þetta verður stundum ofveða verið marga kerfistjóra. Já. Hvernig hafið þið tæklað sem sagt, eftirlit og logga hérna, svona monitoring á ykkar umhverfi til að fá sem bestu yfirsýn yfir hvað er að gerast? Og við erum búin að deploya Sentinel. Og við erum búin að vera að geta að logga þarna sent upp. Við erum að nota þarna, heitir þarna, nú vantar mig Þóri, öryggisstjórinn hjá mér, það heitir þarna Cloud App Security, þar sem við erum að draga saman logga úr cloud-kerfum, þar sem við sjáum raunulega hvað er að gerast inn í mismunandi cloud-umhverfum. Þarna erum við að tala SaaS-lausnir sem eru að skila loggum inn í umhverfið okkar, til dæmis eins og Salesforce. Við erum að taka alla logga þaðan og dömpa inn í Cloud App Security hjá okkur til þess að við getum séð correlation, hvað það erum að vera. Við tókum E5 security suite-una ofan á E3 leifin hjá okkur. Það kemur inn með þarna, æ, nú man ég ekki hvað það heitir. En þá erum við að, með öryggisítun sem við tókum inn, að þá fáum við auka logga frá öllum vélum og það skilast allt inn í umhverfið okkur. En það er alveg rétt, veist, ef þú stillir þetta ekki rétt, ef þú vinnur ekki í þessu þarna degi til dags, þá fyllist þetta af skýt. En við erum með menn sem er að vinna í þessu. Við erum með fólk sem er búið að stilla þetta. Við erum búin að koma í gang, við erum að fylgjast með þessu. Og við erum að skoða þjónustu frá Microsoft og höfum gert núna nokkuð skiptið það sem að þeir bjóðu upp á
að þú raunverulega kaupir þér aðgang að þessum SecOps teiminu þeirra. Það er ekki innbyggt, þú veist, það kostar, en þá færðu aðgang að, ég man ekki hvað voru, 3 eða 4 þúsund manns í þessu SecOps teimi á þeim, og þeir gera ekkert annað heldur en bara að fylgjast með logonum. Einu sem þú þurft að tryggja að þú sé verið að taka við logonum, þeir vinna síðan að greina úr þessum dótinu. Mér þykir mjög líklegt að á einhverjum tímapunkti að við munum einfaldlega fara þessa leið aftur. Veist, ef þú ætlar að fylla hjá þessu SecOps teimi, hvað ætlar að fá þetta fólk? Hvað ætlar að fá þessa sérfræðinga? Ef þú getur keypt þér aðgang að þessu fólki, menn af hverju ekki? Þetta er hluti af því sem við erum að gera. Við erum að skoða að fara niður þessa leið. Í dag erum við með 2 sem eru að vinna í þessu, sem eru að horfa á lokan okkar, eru að fara yfir lokan og eru að tjekka hvort það sé ekki allt í lagi hjá okkur. Hérna, önnur spurning fram, það er ekki engin spurning komin hérna í Q&A en ég mælum við þeir sem hafa einhverja spurningar að endilega senda inn bara í skilaboðum og hérna, sem getur við glæsar að þessu. En hérna, önnur spurning hérna varandi uppfærslunar, uppfærslulistið sem að þú fylgist með reglulega. Uppfærslulistið, já. Hvað hérna, þegar þú ert að skoða hann lista, hvernig takja ákvarðanir, hvernig á að nýta tækni sem var að koma inn strax? Þannig að það er alveg ótrúlegt magnaðna sem að fyrir gegn. Og stundum eiginlega bara yfirþyrmandi, vegna að þetta er ekki bara Azure, þetta er líka fullt af öðrum þjónustum sem að tengist inn á kerfi. Hvaða svona format eða feril er að nota til þess að meta hvort þið notið þess að þjónustu ekki? Ég vildi ég geti sagt að það væri feril sem að oft er það að við sjáum þjónustu sem að getur flýtt fyrir einhverju sem við erum að gera eða bætir einhverju þjónustu sem við erum með, nú þegar með í notkun. Oftast er það að við förum bara einhverjast að við prófum þjónustuna og ef hún hentar í það sem við erum að reyna að leysa þá getum við nýtt okkur hann. Því miður þá er ekki formlegur ferill sem segir hérna, það var að koma eitthvað nýtt frá Microsoft hérna, en þetta er meira við kerfistjórnir erum að fylgjast með, við sjáum hvað er að koma inn og eins og sagði áðan. Núna erum við til dæmis að selja út fyrirtæki í Frakklandi og það er detta inn þjónustur, hérna, native þjónustur í Azure sem við þurfum ekki að borga fyrir, þær eru þarna. Auðvitað stökkum við á það og notum það. Það sparar okkur 10-15.000 dollara í leyfis kostnaði í kringum bitlætan til dæmis. Það þurfum að migrata pósthólunum milli. Það segir sig sjálft að þegar svolítið þjónustu dettur inn að við munum nýta okkur hann. Þannig að við horfum svolítið bara á, veist, þegar það er að koma nýja þjónustur í kringum eitthvað sem við erum að nota, veist, munum hjálpa okkur, munum auðvelda okkur lífið. Veist. Ef að svarið er já, er hann ódýrari? Já. Þá reynum við eins fljótt og hægt er að inkorporeita þessa þjónustu inn í umhverfið þá. Við það að fara í cloud, þá verður umhverfið, það verður svolítið fluid. Það er, þú getur eiginlega ekki haft svona einn, það eru mjög fáir konstant punktar í umhverfinu hjá þér. Af því það er alltaf að koma eitthvað nýtt, það er alltaf að koma uppfærslur, það er alltaf að koma þarna, betunbætur á þjónustunnar. Þannig að maður er mjög fljótur og þegar maður er komin upp í vanan að byrja að nýta funksjónirnar fljótt, þá maður verður mjög fljótur að grípa. Þegar við byrjuðum að nota NetApp til dæmis hérna, sem er raunverulega bara label þjónusta hjá Microsoft, við byrjuðum að nota hana bara eiginlega strax þegar hún kom út. Og hérna, við erum í hóp. Bara hjá þeim sem að við fáum alltaf að vita af einhverjum beta-funksjónum, þú veist, raunverulega ef þetta hjálpar okkur og við teljum að það sé mikil hjálp, þá oft setjum okkur í samband við Microsoft og óskum eftir að fá að fara í hérna, preview-hópin þeirra eða beta-hópin þeirra og þá fáum við að kveikja á funksjónum sem er að koma. Við fáum að hafa áhrif á hvernig þjónustunar eru jafnvel búin til. Til dæmis þegar Azure FileSync kom út og við notum Azure FileSync til þess að létta hérna, storage á öllum fælþjónunum okkar. Við settum það live í umhverfið hjá okkur þegar það var ennþá í beta. Microsoft sagði bara allar þjónustu sem komin inn, það er verið áfram inni. Þannig að við bara drifum okkur
og ég man ekki hvenær þetta var, 2018, líklega 2018, 2017. Að þá byrjuðum við að nota AFS og við höfum verið í reglulegu sambandi við þá sem að búa til þjónustuna ef okkur vantar eitthvað. Að þá erum við að vinna í því að við höfum oft bara sagt það þeir, okkur vantar þetta hérna. Og með því að vera early adopter þá oft höfum við með það eitthvað að segja hvernig þjónustan heldur áfram í þróun. Og við sjáum það helst að því við höfum verið lengst í AFS-inu að það eru funksjónir þar inni sem bara eitthvað sem við sagðum bara heyrðu, þið verða að koma með þetta, við erum bara í vandræðum með þetta núna. Þá hafa þið búið það til og það hefur síðan komið bara beint inn í produktu. Og ég veit að núna eftir til þess þá er DPA-in hjá mér, hann Njörður, hann er að fara á fund með NetApp af því að við erum með þarna vandamál sem við þurfum að leysa. Og það líklega endar í feature requesti, ég ætla að vona það endi í feature requesti hjá þeim sem fer inn á borðið. Þannig að ná góðum tengslum við Microsoft, við Birgen, það hefur veitt okkur aðgengi inn af fólki sem er með puttana í ofan í þessu og þetta hefur hjálpað okkur mikið. Þannig að veist, við reynum að taka upp þjónustur, það er raunverulega hægt að segja að þetta séu nokkur reglur. Gerir hún eitthvað ódýrara fyrir þig? Veist, já eða nei. Gerir hún lífið þitt auðveldara? Já eða nei. Veist, bætir hún upplifun notenda? Já eða nei. Ef það er já úr öllum þessum, þá náttúrulega gerir þetta strax. Ef það er já úr eina þessu þá kannski setur þetta á backburnin og reyna að gera þeim fljótt og getur en þetta er ekkit endilega priority. En við förum og ég veit að við erum allir alltaf að fylgjast með þessum lista. Við erum alltaf að sjá hvað er að koma nýtt. Það er mismunandi sem við fókusurum á. Ég meina DBA-n minn fylgist náttúrulega með því sem er að gerast fyrir þarna, SQL dót. Þórir, öryggisstjórinn okkar, hann fylgist með security dótinu meira en annað. Síðan erum við með SharePoint, hann horfir á það. Þannig að veist, það er raunverulega bara, við erum með okkar alltaf svona subset af þekkingu. Það er náttúrulega það sem er mestur áhugi hjá okkur, við erum að fylgjast með því. Síðan allt hérna poppar upp svona hitt og þetta sem er mjög áhugavert. Hvernig, hérna, þú nefndir hérna með automation og já. Það er kannski mjög margir sem að hafa áhuga fyrir því hvernig það er gert og hérna, og það aðalega sko, hvernig fólk byrjar, veist, ég held að hérna kannski fólk sé að pæla mikið, ok, hérna ég er að gera sama hlutin aftur og aftur, hvernig byrja maður og hvernig far þið að ég að byrja að automata hluti eins og að setja upp skrifstofur erlendis, hvað er að vera að nota hérna, ARM template, er að nota PowerShell skrifstofur, hvað er að gera til þess að automata? Sko, ég hef fengið þessa spurningu nokkuð sem áður. Ég segi alltaf við alla, fyrsti ferillinn sem þú átt að automata er hérna, joiners, leavers, movers, þess að þegar fólk byrjar, fólk færir sig og fólk hættir. Að gera þetta sem fyrsta ferill, gera rétt, þá tryggir alltaf sama user experience. Þegar fólk byrjar, fara strax gott user experience að byrja hjá fyrirtækinu, að það sé rétt gert. Að það færi þig eða það eru þú hættir, að það sé alltaf gert með sama hætti, að það sé consistency. Varðandi hvernig við ákveðum, raunverulega þá er það þannig hjá okkur með þegar við erum opnarskrifstofur eða færarskrifstofur, að ferlið er orðið þannig hjá okkur að við erum ekki deployin inn serverum eða neitt svoleiðis. Það dettur inn í allar þjónustu sem eru til. En við erum að skoða Power Platform raunverulega allt eins og það leggur sig. Sko. En það er ekki bara hérna, fyrir IT. Við erum sannlega byrjaðar að nota það til þess að automata hluti. En það er þetta citizen developer pælingin sem þetta fá fólk annar staðar úr businessnum til þess að automata hluti. Og við erum alltaf búin að, ekki alltaf, við erum búin að vera promoter að þetta núna síðustu 2 árin, fara að automata hluti. Þannig að þú ert raunulega með 2 bucket. Þú ert annars vegar með businessin sem þarf að automata hluti. Það fer í gegnum miklu meira formlegt control ferli. Þá ert að taka einhvern business feril og ert að automata hann. Síðasti feril sem var automataður hjá okkur IT megin
Ég trú að hann Ómar hjá hérna Power365 hafi gert það fyrir okkur. Við vorum að fá hérna automation fyrir úthlutun á símanúmerum í Teams. Það til dæmis mjög gott dæmi hvernig þú gerir lífið miklu auðveldara. Við erum með fullt af skrifstofum út allan heim. Þetta líklega töluvert auðveldara. Það bara að díla við Ísland, þá ertu bara með líklega eitt birgja og þú ert með eitt Excel-skjal og getur haldið utan á það. En ímyndaður ef þú værir að nota SharePoint lista og leið þú hengir notanda á númer þar að þá kikkar inn automation sem að setur símanúmer beint á notandan, tryggir að leyfi sér komið. Í staðinn fyrir að þú sért með einhvern á fyrsta stigi eða öðru stigi sem þarf að fara á smella sig í gegnum alla þessa hluti til þess að tryggja ég búin að setja leyfi á? Nú þarf að fara að finna símanúmer. Þetta símanúmer pottið laust? Hefur einhver gleymt að skrá þig í Excel-skjali? Allir þessir leiðinlegu hlutir, þetta bara út. Og leið þú byrjar að identifya tækifæri fyrir automation í kringum svona litla hluti, þú byrjar þar. Þú byrjar ekki á einhverju massífum flóknum hlut. Byrjar einhverju litla eins og að byrja að automata nýr starfsmaður. Þegar einhver nýr byrjar, hvað þarf ég að gera? Það þarf að tryggja leið. Þarf að tryggja notanafni, hann þarf að fá eitthvað e-mail, hann þarf að fá aðgang inn í eitthvað og ef þú ert með einfalda prófíl og segir hann sé að fara að byrja í finance-deildinni eða þú getur smelt í nýnotandi finance og þú getur jafnvel lesið það beint upp úr að þú notar DK eða eitthvað sem bókhaldskerfum eða NAV eða eitthvað, þú stofnar hann þar. Þá getur raun og að lesið það beint þaðan og þá verður notandi stofnað það beint. Maður þarf að taka átt og brjóta þetta niður í litla hluti. Við erum búin að vera nokkur ár að gera sem joiners, leavers, movers feril nokkar fullkomun. Hann ekki ennþá fullkomun, hann orðið mjög góður hins vegar og í stóru organisationu þá þetta flóknara heldur en í svona litlum íslensku fyrirtækjum. En ef þú getur með auðvöldum hætti búið til svona pakka þar sem að notendur eru alltaf stofnaðar eins. Það alltaf, það gerir, þetta snýr að því að þú þarft að gera minna og það consistency sem þú gerir. Af því að automationið gerir hlutin alltaf eins, alveg sama hvað, þú bara inputar hvað á að vera þar eða lætur að lesa beint frá bókhaldskerfi eða hvernig þú vilt gera það. Það eru þessir hlutir sem að hjálpa. Og tala nú ekki um það að í stóru fyrirtæki sem er alltaf að sem er mikil starfsmannavelta og þá skiptir þetta svolítið miklu máli. En ég mæli, ég bara innan IT eru 1000 litli hlutir sem er þetta automata. Og þeir eru náttúrulega mjög stórir eins og hjá okkur með síma automation. Við erum með, ég veit ekki hvað erum með marga byrgja. Við erum með SIP trunka út allan heim, við erum að vinna í því að konsolidera það á eins fáa. Mér sýnist á öllu að við munum enda með einhverja 4-5 mismunandi byrgja sem provide okkur með SIP. Ég er til dæmis búin að vera mjög góðu samstarfi núna með Vodafone á Íslandi og að sjá hvort að þeir geti gert þetta. Og síðan er ég búin að tala opin kerfi líka til þess að tjekka á hvort þeir bjóðu upp á SBC sem þjónustu og sama með Vodafone. Af því að það kemur alltaf aftur, þú veist. Við viljum, ég er ekki sérfræðingur í að reka símaþjónustur. Hvernig getur þú komið þessi hendurnar á einhverju sem er sérfræðingur í þessu? Og það er eiginlega, þetta snýst svolítið það. Við viljum fækka byrgjum eins mikið hægt er og automata ferlið eiginlega frá atölu. Við erum bara með, í dag þá vorum við með einhvern einfaldan SharePoint lista. Og ef þú þarft að fá númer inn í Teams, þá fer einhver á fyrsta stigi, hann setur nafnið fyrir framan símanúmer sem er laust. Síðan kikka bara inn á automationu. Hann þarf ekki að kunna að gera allt hitt. Það er rosalegur kostur. Þetta er svona að setna fór geta þegar. Hérna, tvær auka spurningar. Það er hérna, fyrsta spurningin er sem sagt skjölun á umhverfinu. Þegar þeir eru með alla þessu þjónustu sem er inn í skýinu. Já. Og hvernig eru þið að meðfyrinu skjölun um allar það þjónustu sem þeir eru að nota? Og hvernig fáið þið til dæmis advisor logga inn í þau skjölun?
hin spurningin svo að það kannski eiginlega bara svara þessari svo tala við spurningin sem eiginlega stærsta spurningin. Já, ég vildi ég gæti sagt að skjölun væri hjá okkur í lagi. Hún er það ekki, í miður. En við reynum að nýta okkur að nota sem sagt umhverfið skjölunin raunverulega. Við viljum ekki leið þú tekur og býr til skjölun og setur henni í Confluence eða eitthvað, þá skjölunin dauð. Ég vildi að við varum komnir lengra með skjölunina. En skjölun er einhvern veginn sá hluti sem að fæsti kerfustjórar hafa mikið nákvá. Þar leiðandi fær það alltaf minnstan forgang og er þar leiðandi gert minnst í. Þannig að ég verð eiginlega bara að svara spurningunum þannig að skjölun hjá okkur, við eigum alveg skjölun, fyrirfyllt á dóti, en hún gæti verið betur. Við gætum verið að nota almennlega, fara í eitthvað eins og infrastructure as code. Það væri langt best að við varum konum. Við erum ekki konum. Við erum að vinna í því. Við erum bara ekki konum. Þetta tekur tíma. Ég tala ekki það þegar við erum að loka datacenterum á sama tíma. Hérna, loka spurningin frá mér allana, það er hérna, sem sagt, og er kannski það sem flestir hugsa þegar er að pæla í skýinu. Og þú ert nú alveg búin að svara mest magnast og það kannski ítreka aðeins betur kostina með að fara í skýið. Það er kostnaðurinn. Kostnaðurinn er alltaf stærst hlutur sem að fyrirtæki pæla í og kannski sjá ekki alveg akkur þennan hlut, sko, hvað er margir bak við Azure og skýja lausnir eða þær þjónustu sem að þú þarft ekki verið að reka. Já, þetta er bara allir fjármálastjórar skilja sko OPEX versus CAPEX. Operational expenses eða CAPEX. Annarkvort kaupur hlutin og afskrifar hann. Og þá sjá menn alltaf og fjármálastjórnir verður alltaf, þarf ég að borga allan þennan pening strax núna. En síðan þegar þú færi að færa þig OPEX megin, operational expenditures, þá er auðveldara að kaupa lausnina. Þannig að þú segir bara, ég ætla að kaupa lausn, hún kostar $2 per user per mánuð. Já, það er ekki mikið. Það breytist náttúrulega aðeins þegar þú komið með 4000 notendur, en svona undir eðlum kringustæðum að þá er það ekkert sérstaklega mikið fyrir lítil íslensk fyrirtæki. Að selja Azure eða selja cloud þjónustur af því að menn horfa alltaf á dótið sem að ég er búinn að kaupa. Það er einmitt það hluti af því sem við erum að ganga í gegnum okkur núna. Við erum að klára afskriftir af hardverið sem við keyptum 2016 þegar við sögðum þetta er síðasta skipti sem við förum í hardware refresh. Og þetta var bara statement frá okkur. Við að vísu gátum ekki alveg staðið við það af því að fyrirtækið tvöfaldaðist í stærð á stuttum tíma. Þannig að við þurftum aðeins að bæta í, en það er annað. En menn horfa alltaf í, ég er búinn að kaupa hardware. Nú ætla ég að nota þetta hardware alveg upp í drast. Þegar ég er búinn að afskrifa þá ætla ég að halda áfram að nota þetta hardware. Þetta er svona mentality, menn halda alltaf, ég kaupi þetta alltaf sem þetta er einu sinni og ég get notað það eilu. Virkar ekki þannig. Á 3 ára fresti eða 4 ára fresti þá þarft að fara í refresh. Vandamálið við að fara í hardware refresh í dag og við fengum hérna, fyrirtæki út í Danmörku sem heitir Kostner til þess að koma inn og taka okkur út, bara að segja okkur við okkur hvernig erum við í rekstri á on-premise hardware okkar og hvernig erum við í rekstri á cloud þjónustunum okkar. Og þeir sögðu bara, þú veist, umhverfið ykkar, hérna, on-premise umhverfið ykkar, þetta er best rekna umhverfið sem kostnaðarlega sé sem við höfum nokkuð að mælt. Og við vorum mjög ánægðir að sjá það. En á móti kom hins vegar að gagnvart fjármálastjórninni, þá var ennþá minni ástæða til þess að fara í cloud. Af því að okkur gengur vel án premiss, af hverju ættum við að fara að breyta þessu? Vandamáli í dag, þegar þú ferð að kaupir nýtt hardware, og þú þarft að licensa nýtt hardware. Og þú þarft að tryggja N+1, þú þarft að tryggja availability. Hardware er alltaf að verða öflugra og þar sem við fengum út úr skýslunum sem að kostnir gerði fyrir okkur var þegar þið farið í næsta hardware refresh, ef þið farið í hardware refresh on-premise, þá verður það ekki cost effective.
að fara í hardware refresh on-premise. Af því þú þarft örgjörfarnir sem eru að koma eru með svo marga kjarna. Þú verður að læsa kjarnan út frá því. Og við hugsaum bara, ok, við getum þá bara keypt færri servera. Hvað ætlar að gera við cluster sem er nú þegar komið niður í þrjá servera? Það er farin í tvo. Þú hefur þann option, getur farin í tvo, en þú vilt hafa ákveðið high availability sem þú ert ekki endilega með þegar þú ert komin undir þrjá. Við viljum hafa þrjá. Við viljum helst hafa vera það. Og það er að ekki, þegar þú ert með tvo þjóna, að þá raunverulega alltaf, ert alltaf með helmingin eða einn þjón sem að því rættilega ekki að gera neitt. Af því þú vilt hafa 50% utilization eða einhvert að það er í kring. Þannig að því stærri klöster sem þú getur með, því betri nýtingu færið út úr þessu. Og það er raunverulega það sem kom út úr rannsóknarvinnun okkar var að það ekki lengur cost effective út af því hvernig örgjörur að breytast og hvernig licensing að breytast og það ekki cost effective að fara í hardware refresh on-premise. Það borgar sig ekki. Ef þú ætlar að fylgja öllum þessum reglum sem búið að setja varandi high availability og svona með og lámast fjölda á nóðum í klöster og dæmið gengur ekki lengur upp og jafnvel fyrir fyrirtæki eins og Össur. Við erum með einhver tug þjóna ennþá sem eru að keyra VMware umhverfið okkar. Það borgar sig ekki einu sinni fyrir okkur að fara í hardware refresh. Við erum búin að taka og skoða hvaða nóður eða hvernig hérna, vélar við getum farið í. Það borgar sig bara ekki lengur. Einfaldlega bara út frá hvernig licensing og svona virkar. Þannig að við segjum bara ekkert mál. Við ætlum þá að fara bara í raunverulega pay as you go í cloud og byggja umhverfið upp þar. Þannig að sko, hvernig best að selja þetta fyrir fjármálastjórann? Segjum að þú ætlar að borga pínlitla fjárhæð í hverju mánuði í staðinn fyrir risstóru fjárhæð á 36 mánuði fresti. Það er einfaldasta lausnin. En það sem við notum okkur líka er að það er komin mjög flott Power BI skjöl frá Microsoft. Það sem að þú getur alveg drilla niður í kostnaði. Hvað er ég að verja mínum pening í? Er hann að fara í það sem að ég hélt hann ætti að fara í? Það kom okkur tiltalega mikið óvart að ég myndi að segja svona ég held að sé að svona cirka 50% að spendin okkar í Azure er storage af öll. Það er bara að það kom okkur verulega óvart hvað það er mikið. Þannig að þú ert mjög fljótur ef maður notar innbyggðu tólin frá Microsoft eða sækir Power BI skýsluna frá Microsoft að þá ertu mjög fljótur að sjá í hvað er peningurinn að fara. Get ég optimizað? Og það er eitt sem að til dæmis við höfum gert. Við erum núna konum með samning til dæmis við kostnar sem að er í þessu að fara yfir. Veist, hvað er þetta að gera í Azure? Og þeir munu núna fjóru sinum ári taka út umhverfið okkar þess að segja okkur hvað við erum að gera vitlust, hvar við getum bætt okkur. Þegar það er alltaf verið að horfa í tölurnar. Og við vitum alveg að við getum gert hlutina betur. Það er alltaf hægt að gera aðeins betur. Og við höfum séð það til dæmis núna í COVID þegar við þurfum að bregðast mjög hratt við. Af því að við vorum komnir með allan grunnstrúktur nokkar, Azure megin, við gætum tekt okkur í allar þær áttir sem okkur datt í hug. Við vorum ekki konstreinaðir neinstaðar í umhverjum okkar af því að við höfðum alla getuna í heiminum til þess að stækka, bæta við eða breyta hlutum af því að þeir voru komnir klátsum. Þannig að þegar að við fórum úr því að vera með, sko, þetta var eitt af vandamálunum sem við lentum í þegar COVID byrjaði, var að VPN skópin okkar sikkur megin við hafið var stillt á ef maður rétt 90 tölur, þannig að við gerðum ekki ráð fyrir að vera kannski meiri 90 manns að vinna heima, sendt Evrópu megin og Bandaríkja megin á hverjum tíma fyrir sig, sendt VPN, síðan alltaf erum við að nota Citrix. Við fylltum skópin báðum megin. Við þurftum að fara upp í 512 tölur sikkur megin til þess að geta accommodata. En þetta er einfalt dæmi og þetta er náttúrulega bara breyting á DHCP. En hugsaðum alla hina hlutina sem komu í COVID, þar sem að menn þurftu að bregðast hratt við af því að voru allir farnir að vinna heima. Sumir eru ennþá að berjast við ennþá, jafnvel sko, þeir eru með on-prem. Já, þetta tók okkur viku að bregðast við því að allt í einu vorum konum með 1700 manns concurrently vinnandi heima frá sér.
það var alveg nýtt fyrir okkur, við gerðum ekki ráð fyrir því. Það var hvergi í plönunum okkar þegar að umhverfið var hannað uppálega að við ætluðum að vera með meira en kannski svona 200 manns á VPN og 1000 notendur á Citrix. En þú komum með 1700 manns. Það svona, þetta svona, ha, hvernig ætlar að bregðast við þessu í on-premise umhverfi þegar skaranleikinn hjá þeir bundin í hardware? Þú gerir það ekki. Þú getur hlaupið út og keyptir eitthvað sem þá uppbrengdu verðið því þú ert að bregðast við einhverju sem raunverulega að brenna. Við vorum ekki það, ekki nema bara með DHCP fyrir að finna okkur. Herðu, en þetta bara orðið 5 klukkan og 12 og við erum að brenna á tíma. Já. Þannig að hérna, þetta bara búið að vera alveg frábært og mjög fróðlegt og gaman að sjá hvernig þið tekli hlutina og ég hugsa að hérna, það eru örugglega einhverju sem að vilja spurja að einhverju. Já, það bara guðvelkomið að senda póst eða hafa samband. Það náttúrulega inn á Facebook síður nokkar líka þannig að það er örugglega einhverju sem að koma með einhverjar fyrirspundir. En hérna, ég ætla bara að þakka að kella það fyrir hérna, þennan fyrirlestur og gefa okkur hennan tíma áttir og hérna, ég segi bara takk fyrir. Já, sömuleiðis. Erum. Takk. Segðu það. Já, bless.